Tervitus, mina olen Timo Porval, digiagentuurist Lavi ja selles videos on minu kõrval Merle Leemet. Ja millest me siis täna rääkima hakkame on kliendi hoolimine ja kuidas läbi selle kliendi hoolimise siis tegelikult ühte e-poodi turundada. Et kui ma lappisin oma telefoni neid numbreid, siis sinu nime kõrval oli, et Merle hoolib kliendist kõige rohkem. Eks siis siiralt, kui me Rakveres koos nii-öelda laval olime, mina seal juhatasin siin sisse välja, siis see, kui sa rääkisid, siis mul oli nagu nii, et vau, wow, mina olin oma klientist natuke liiga vähe. Eks siis pärast seda maksin väga palju mõtlema sellest, kui palju ise ma saan tegelikult asju paremini teha. Ja et selline, et mul on suva sellist asju, või tegelikult ikkagi üldse kuidagi sisse lasta. Mm-hmm. Räägi, mis su üldse selline nii-öelda taust on, kus e-poe, kus Breeden Geets alguse sai ja kuidas siis kogu see turundamine teil siis käib? Mm-hmm. Kui palju sul aega on? Mul on aega, palju sul videolinti on? Mingi 3 tundi, hakkan pihta. 3 tundi rahulikult. Okei, okay. Ja ma võibolla räägin natuke mu taustast, et täna ma olen Breeden Geetsi asutaja ja au olla ka tegevjuht. Aga minu taust on hoopis nagu teine, et ma olen õppinud avaliku haldust, olnud riigi ametnik, siis ma olin 7 aastat kodune ema. Ja nii ta läks, et ma ei ole õppinud ühtegi akadeemilist tundi ärijuhtimist, turundust, you name it. Et see kõik, mida me täna oleme Breedenis loonud, on tulnud sellise ise enda küsimusest, kuidas mina tahaks, et minuga käitutakse või et kuidas mina tahan, et minule turundatakse, tooteid pakutakse, kliendindust tehakse, noh, kõik see käib, kuidas mina tahan, et mulle seda kõike tehtaks. Aga Breedeni lugu tegelikult on selline, et Breeden on täna kuskil 4 aastat vana, natuke mõned kuud siia sinna. Ja sai algus sellest, et by the way, kas sa tead, et ma kuulun suur peredesse, nagu mul on 3 last ja ma olen suur pere. Kolmest lapsest. Algab suur pere. Ja mõned jõuvad 3 lapse kõrvalt teha poodi, mis areneb väga kiiresti ja tooted, mis on väga head. Pärast räägime produktiivsusest. Pärast räägime, meil on 3 tundi. Ja, aga et ühesõnaga, kõik see alguse minu lastest, et kui ma sain oma esiklapse ja üsna peaga teise lapse, siis ma sattusin sellise, just kui tundub triviaalse probleemi otsa, aga ma ei leinud turult mütsi, mis toimib. No, peaks see nagu valikult olema. Võiks nagu olla, lasterõivatooteid on, aga võt näed, tuli välja, et ei ole. Ja selles mõttes ei olnud mütsi, mis toimiks, et oleksid nii-öelda silmad väljas, kõrvad sees lahendus. Ehk et kui see laps käib seal igal pool jookseb, liivakastis igal pool mujal on ju, et siis sa ei pea kogu järgi käima ja tal kogu seda sättimas sinna pähe. Ja noh, nii ma siis alustasin. Ma otsustasin, et okei, et kui ma seda kuskilt turult ei leia, et siis ma teen selle ise, kuna mul väike nagu õmblustaust oli. Noh, selles mõttes, et hobi õmblus on ja ma ise endale seal tegin mingid asju. Siis mõtsin hästi, et vaatan siis otsa endale mütsidele. See kogu, mis mul oli päris korralik, sest et ma olen, ma olen üsna keskmisest nõudlikum klient. No sellepärast kogu teie klienti teenus on väga hea, kui sa ütlesid, et mõtle nii, nagu ma tahaks, et mind teenin. Ja sealt tuleb see tase ja hakkab loogiline tunduma. Et ma ilmselt ei ole kõige meeldiva. Ma ei mõtlesin, ma olen viisakas ja normaalne, aga ootused on mul väga kõrged alati, ükskõik, kus ma lähen. Ja ka toodete osas. Ja siis mul oli see hulk müts ja ma vaatasin nendele otsa, et okei, et mis nendel siis nagu viga on, miks nad ei toimi, nii nagu mina noore emana tahaksin, et nad toimiksid. Ja sain aru, et see oli 2 probleemi ja hakkasin neid lahendama. Teelisin neid kanga, tegin lõike ja kõik muu. Ja siis õmblasin valmis esimese mütsi ja esimese salli. Panin uhkelt pildi oma lapsest seda kandes Facebooki ja the rest is history. Eks siis kui mõelda, et ma hakkan innovatsiooni tegema, ma vaja marsile, mind tegelikult on vaja mõelda, et võibolla annaks müts paremini teha. Ta annab nagu teha küll, et mine lihtsalt süvitsi sisse natukene. Just. Ja mütsist ju saigi teie selline nii-öelda esimene põhiline nii-öelda toode, mis siis, mille pealt te siis nii-öelda kasvame ja tegema hakkasite. Ja põhimõtteliselt küll, et esimene toote valik oli jah siis müts ja sall, toru sall, hästi lihtne. Aga kuna mul oli üsna peasündis kui 3. laps, siis sündisin beebitooted, hakkasid tekkima sinna, et oma vajadusest on see toote valik nagu kogu aeg kasvanud. Oma nõudlikust vajadusest on kogu aeg kasvanud, Ja aga no, olgu, Facebookist juba tulid mingid esimesed värgid, tellimused, kuidas kogu see muu turundus siis nii-öelda?
Sa mõtled, et kuidas muu tur... Et ja kuidas sealt nüüda see kasv tegelikult siis nüüda edasi läks või kuidas te seda turundust teinud olete? Et, sest ühest pildist ju enam ilmselgelt ühel hetkel ei piisanud, et vaja midagi. Jaa. Et no, mida me oleme teinud on tegelikult see, et meie ärimudel on algus peal olnud hästi poekeskne. Mm-hmm. Et me käisime vahepeal, tegime oma proovi suhte etasi müüjatega ära, aga me saime üsna pea aru, et need nõudmised, mis meil täna on, kuidas klient teenindada, kui kiiresti klient mm-hmm. teenindada, me läbi edasi müüjate ei saa seda rakendada. Okay. Ehk et me proovisime selle ära ja täna on Breeden 100% ainult e-poes.